Ok, Vajtswv tsaug rau hnub no peb cov nam tsev kub sab rau kev pe Vajtswv ntawm peb cov nam tsev. Zoo li kws sij hawm ceev heev rau kuv li, zoo nkaus li kws ib hlis rau kuv qha ib zag ces zoo nkaus toob plag toob plag li lawm yom, toob plag xwb ces zoo li kws kuv nyuam qhuav qha last week xwb tab sis twb rov qab txug kuv lawm ces txawm li ntawd los ua tsaug kws peb sawv daws tseem kub sab rau kev kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Ces hnub no no ces kuv yuav tsis qha dab tsi ntau ntau rau peb tab sis mas kuv yuav coj ib yaam lus rau peb pum hab rau peb xaav los li ntawm nuav. Ua ntej kws peb yuav kawm lossis peb yuav thaam ua ke no ces kuv coj peb thov Vajtswv ob peb lus ua ntej. Vajtswv, peb txav ntug ua ke ntawm nuav, peb yuav lug sib cog kawm lossis thaam txug Vajtswv koj txoj lug lossis txuj kev ntseeg rua peb cov nam tsev lub sij hawm ntawm nuav. Muab peb cov nam tsev hab lub sij hawm nuav fij rua koj, taij thov koob moov ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Amees. Ok, hnub no mas kuv yuav coj peb lug saib txug xyaa theem kev ntseeg. Xyaa theem kev ntseeg no kuv tub qha rua qee leej lawm thaum Wednesday, thaum peb tseem nyob tom lub tshiab qub tab sis mas kuv moog tsis detail pes tsawg. Tab sis hnub no kuv xaav coj peb lug saib txug xyaa theem kev ntseeg, ces ua rua peb yuav lug pum txug tas peb nyob rua theem twg hab kuv yog tug theem twg, koj yog tug theem twg. Mas kuv yuav muab draw ib qho line kom peb pum has tas peb txuj kev ntseeg na, mas kuv muab faib lossis kuv muab spray ua xyaa ntu, ntu ib ntawm nuav, ntu ob ntawm nuav, ntu peb, ntu plaub, ntu tsib, ntu rau, ntu xyaa. Ces yog peb ua neej no mas kuv muab faib kuv lub neej os, kuv lub neej lossis kuv txuj kev ntseeg mas kuv muab faib le ntawm nuav. Mas ntu ib ntawm nuav mas yog thaum kuv nov txuj moo zoo ntag, lossis mej suav dlawg peb puav leej nov txuj moo zoo. Thaum kws peb nov txuj moo zoo lawm mas peb mam le lawb dlaab pov tseg. Tom qaab kws peb lawb dlaab lawm mas peb mam paub ntseeg Tswv Yexus. Tom qaab nuav mas peb mam le paub txais yuav, mas peb mam le kub sab rua kev pe hawm, peb mam le ua num. Mas peb mam le ua tim khawv lossis nuav yog xa moo zoo. Ces kuv yuav pav txug xyaa theem kev ntseeg ntawm nuav rua peb kom peb pum like picture lossis kom peb paub meej meej has tas kuv ua neej nyob rua ntu twg rua ntu twg. Mas tas kuv tso qhov kws thawj thawj kauj ruam kws kuv nov txug txuj moo zoo no mas piv xam tas thaum kuv muaj 5 xyoos, thaum kws kuv muaj 5 xyoos mas kuv tub nov txuj moo zoo lawm. Mas tom qaab kws txuj moo zoo tuaj txug kuv lossis tuaj txug rua peb suav dlawg mas tej zag koj muaj 10 xyoo, 10 tawm xyoo, 20 xyoo, 30, 40 xyoo los xwb pem. Tab sis yog kuv muab piv le kws kuv tus kheej no ces kuv muaj le kws 5 xyoos, ces kuv tub nov tuab neeg tuaj qha txug txuj moo zoo kws yog qha txug tug Yexus nuav rua kuv, rua kuv nam kuv txiv peb, peb tsev tuab neeg lawm. Mas kuv yeej nov ntev ntev lug lawm. Tab sis txuj moo zoo ntawm nuav lug tuag rua ntawm kuv nuav lug tau 10 lub xyoo. Mas yog koj muab xaav txug txuj moo zoo ntawm nuav tuaj rua koj, es tuaj pw tsaug zug rua huv koj, mas pha nais le 5 lub xyoo rua 10 lub xyoo, tab sis yog kuv muab tso tas 5 xyoo. Yog vim le caag tuab neeg nov txuj moo zoo, es txuj moo zoo ca le lug pw tsaug zug rua huv koj lossis rua huv kuv? Mas raws le kuv muab saib lug mas yog dlaab ntxwg nyoog ua rua peb lub qhov muag dlig lawm, mas txuj moo zoo ntawd tuaj mas tuaj pw tsaug zug, tuaj nyob rua huv peb lawm, tuaj khuab rua huv peb lawm. Muaj ntau zag peb dlaig kwv dlaig tij, khuab neej khuab tsaav, nam txiv tsis kam ntseeg, puj yawm tsis kam ntseeg, cov coj noj coj ua tsis kam ntseeg, cov thawj coj, yug tsev tuab neeg tsis kam ntseeg, ces yug khuab qhov no ntev ntev lawm. Muaj tej tug xam maj khuab txug 10 tawm xyoo, plaub tsib xyoo tom qaab txuj moo zoo tuaj. Tom qaab kws txuj moo zoo tuaj txug kuv, es kuv mam le txav txim sab lug tso dlaab pov tseg. Ces kuv tub muaj 10 lub xyoo, ces kuv tub 10 xyoo lawm. Thaum txuj moo zoo ntawd tuaj mas nwg nyuaj heev kws yuav txim yuav txeem tau rua peb lub sab kom peb kaam tso tus dlaab pov tseg mas tsis yooj yim. Rua qhov kuv nam hab kuv txiv peb lossis feem coob ntawm peb cov Moob mas thaum kws koj yuav lug lawb dlaab pov tseg, yuav muab yug lub thaj neeb tsoo pov tseg, yuav muab tej dlaab lug lawb pov tseg mas yog ib theem kws very hard, yog ib theem kws txav txim sab nyuaj, yog ib theem kws yuav raug luag ntxub luag thuam luag tsim txom, luag muab cais tawm ntab tawm luag txav kwv txav tij mas theem nuav yog ib theem kws nyuaj heev. Mas theem nuav yog theem kws peb yuav siv sij hawm ntev heev, hab peb cov thawj coj xib fwb kws yuav mus coj ib tug tuab neeg lug ntseeg Vaajtswv le nuav mas nyuaj heev, hab yuav take time heev. Mas dlaab yuav ua laj ua ntxeev, ua puas yaam puas tsaav lug taab kaum lug tiv thaiv txuj moo zoo ntawd kom txhob nkaag tau rua peb, kom peb txhob pum qhov tseeb le. Mas kuv lub neej kuv nyob rua ntuj qub qaab tim kuv pum kuv nam kuv txiv peb lub neej mas qhov kws peb yuav tso dlaab pov tseg yuav tsoo tej thaj neeb no mas nyuaj heev. Tab sis txawm le ntawd los tom qaab kws peb txais txuj moo zoo ntawm nuav, peb lug lawb dlaab tso dlaab pov tseg. Tam thaum u mas peb suav lug lawb dlaab nuav yog ib lug tseem ceeb heev os. Cov Moob lawb dlaab nuav yog ib lug kws muaj qaab hau heev. Ces peb lug nyob rua theem kws lawb dlaab ntawm nuav 10 lub xyoo, thaum kuv tub muaj 10 xyoo. Ntev ntev rua qhov lawb dlaab ntawm nuav peb cov nam cov txiv peb cov puj cov yawm tej zag nrug rua peb tug kheej ntag peb nyob rua theem lawb dlaab nuav ntev heev. Naj nub nwg nuav los peb yeej tseem muaj cov lawb dlaab nuav coob coob le nyob rua peb tej pawg ntseeg. Ces tom qaab nuav peb mam le kawm, peb mam le pum, peb mam le paub tseeb txug Vaajtswv txuj lug qha has tas lawb dlaab xwb yeej tseem tsis enough, lossis lawb dlaab xwb yeej tseem tsis tau txaus rua peb ntawm txuj kev ntseeg tag tag. Mas yog tug kws paub Vaajtswv txuj lug zoo hab nwg kawm nwg rau sab nrhav Vaajtswv, mas nwg mam le nce mus rua theem kws yog ib tug ntseeg. Naj nub nwg nuav peb tso lug lug has tas tug lawb dlaab nuav tseg xyuj quas xyug lawm. Mej mus txug rua Thaib teb lossis saab ntuj tim ub los peb tsis tshua siv lug lug lawb dlaab lawm, tsawg tsawg lawm. Tab sis peb siv tug ntseeg, koj puas yog ib tug ntseeg, mej puas yog cov ntseeg, mej lub zog ntawm nuav puas muaj cov ntseeg? Mas peb yuav luag tsis tshua hnov lug lug lawb dlaab lawm, tab sis tam thaum mas peb suav tas lug lug lawb dlaab yog tug ntseeg ntag. Peb yog cov Moob lawb dlaab, mej puas yog Moob lawb dlaab? Lub zog ntawm nuav yog cov Moob lawb dlaab. Tab sis raws le kuv mus nyeem rua huv, hnub no kuv yuav coj peb mus nrawm zog ces kuv yuav tsis coj peb nyeem, tab sis mas kuv mus nyeem nyob rua huv Loos tshooj 10 nqai 9, kws peb ib txwm nyeem. Hab kuv nyeem nyob rua ntawm Yakaunpaus tshooj 2 nqai 19. Yakaunpaus tshooj 2 nqai 19 mus txug 21 na, mej mus saib qhov nuav. Mas nwg has txug tug ntseeg os, mas txuj kev ntseeg os, mas txuj kev ntseeg ntawm nuav, mas raws le kws kuv moog nug cov Moob peg Minnesota na, thov txim kuv yuav has puab ib nyuag, tsis yog kuv thuam puab tab sis mas kuv muab coj lug ua ib qho example. Kuv nug cov Moob peg Minnesota, thov noj li tsis paub Vaajtswv hab yeej tsis paub, tub tsis tau lawb dlaab le na, tab sis puab kuj ntseeg Yexus. Puab kuj ntseeg has tas tug kws lug tuag sau nruas nrau khaub lig sau yog Yexus. Puab yeej ntseeg tas ntawm mej lub church ntawd yog mej has txug tug Yexus. Thaum peb ua Christmas, puab yeej ua Christmas. Thaum peb ua Easter, puab yeej ua Easter. Dlhau le ntawd kuv nug kuv cov neighbor cov Amelikas, puab kuj ntseeg Yexus hab, puab kuj fwm Vaajtswv, puab kuj ntseeg Vaajtswv. Dlhau le ntawd kuv moog nyeem Vaajtswv txuj lug ntawm Yakaunpaus mas Yakaunpaus has txug tug dlaab ntxwg nyoog, tug dlaab kws ntseeg Yexus ua ib ce tshee na. Nws paub Vajtswv zoo, nws paub txug tus Yexus nuav zoo, hab nws ntseeg has tas Yexus yog Vajtswv tug Tub. Nws ntseeg has tas Yexus yog tug Cawmseej, kws yug tuag hab peb lub sawv qhov tuag. Tab sis qhov teeb meem ntawm cov Moob kws ntseeg tug Yexus ntawm nuav yog puab tsi kaam ua le Yexus has, puab tsi kaam txais yuav tug Yexus kws puab ntseeg. Txawm yog cov tuab neeg Amelikas kws nyob rau lub teb chaws Amelikas nuav totally, puab yeej fwm Vaajtswv hab puab yeej ntseeg tug Yexus ntawm nuav. Tab sis qhov tu yog puab tsi kaam txais yuav. Ces kuv pum tau tas yog le ntawd, ua le qhov kev ntseeg ntawm nuav no puas muaj qaab hau? Tab sis yog yuav has txug txuj kev cawm dim tag tag, kuv xav tas tug ntawm nuav tsi enough. Rau qhov yog peb yuav saib txug Vaaj Lug Kub ntawm Loos tshooj 10 nqe 9 mas tas, tug kws leeg txais yuav Yexus hab ntseeg huv nws lub sab, ua lawv le kuv Txiv tug nyob saum ntuj lub sab nyam, mas tug ntawd txhaj muaj peev xwm nkaag tau rau Vaajtswv lub teb chaws. Ces txhais tau tas yog tug ntseeg qhuav qhuav xwb, es nws tsi kaam txais yuav Tswv Yexus ua nws tug Tswv, ces txuj kev ntseeg ntawm nuav nws lug khuab rau qhov ntawm nuav, pw tsaug zug rau ntawm nuav. Zoo nkaus le kws kuv nyeem ntawm Yakaunpaus txug dlaab Ntxwg Nyoog ntag. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej ntseeg Vaajtswv, ntseeg Tswv Yexus. Tab sis qhov teeb meem yog dlaab tsi kaam txais yuav Yexus ua tug Tswv. Qhov teeb meem yog dlaab tsi kaam noog le Yexus has. Qhov teeb meem yog dlaab tsi kaam ua le Leej Txiv lub sab nyam. Ces kuv pum tau tas yog peb lug ntseeg Vaajtswv, peb ca le lug nyob dlawb dlawb zoo le ntawm nuav xwb, ces txhais tau tas peb txuj kev ntseeg ntawm nuav tsi tau txaus nuav. Mas yog le ntawd, nwg nuav peb kawm Vaajtswv txuj lug ntau ntau, peb mam paub tseeb tseeb, peb mam paub txuj kev ntseeg meej meej has tas yog peb dlawb dlaab xwb los tsi enough. Peb twb dlhau lug ua ib tug ntseeg lawm los tsi enough, rau qhov dlaab los yeej ntseeg le ntawd. Coob leej coob tug cov tuab neeg tawv dlawb nyob rau teb chaws no los luag yeej ntseeg le ntawd. Ib txha ntawm Moob tsi paub Vaajtswv dhau lawm li yeej tsi tau tso dlaab le los puab yeej ntseeg le ntawd. Ces yog koj hab peb ntseeg le ntawd ces peb hab puab yeej tsi different li. Mas coob leej coob tug txhais du lug ntawm Loos tshooj 10 nqe 9 mas puab txhais very easy has tas tsuav yog koj leeg Yexus hab koj ntseeg, you free, koj clean le lawm. Tab sis peb muab saib lug leeg na, lug leeg ntawm koj lub ncauj hab ntseeg lug koj lub sab ntawm Loos tshooj 10 nqe 9 ntawm nuav, kuv moog saib rau tom phau Vaaj Lug Kub Thaib mas puab has txug lug lug nyom lab. Lug lug nyom lab ntawm nuav mas kuv muab saib rau huv dictionary mas tas nyoo hab txais yuav, accept Christ nuav. Ces lug lug ntawm kws tas koj lub qhov ncauj yuav tsum leeg txais nyom lab Tswv Yexus lug ua koj tug Tswv. Ces feem coob peb muab lug lug tas tug Tswv rhu taws lawm no, yog koj lub qhov ncauj leeg hab lub sab ntseeg ces koj clean. Tab sis yog koj moog saib zoo zoo nej tas hab moog ua tau zoo read zoo zoo mas has tas yog koj lub qhov ncauj leeg has tas Yexus yog koj tug Tswv, hab koj ntseeg huv lub sab tag tag mas you are free no. 5 xyoo 10 xyoo, between 3 lub xyoo, total li kuv muaj 18 xyoo. Kuv muaj 18 xyoo mas kuv lug txug theem kws ntseeg ntawm nuav lawm. Mas kuv lug nyob ntawm nuav mas kuv xav tas yog ib theem kws zoo lawm rau qhov kuv yog ib tug ntseeg lawm. Kuv moog txug twg los kuv yeej muaj peev xwm tas kuv yog tug ntseeg lawm. Peb coob coob los peb yeej xav tas peb yog tug ntseeg lawm. Peb tuaj tshawj puv nkaus no los peb yog pawg ntseeg lawm, peb yog tug ntseeg lawm. Tab sis tsawg tsawg leej kws txhaj le dlhau mus rau theem nuav. Thaum kuv has tas picture no los peb xaav txug peb pawg ntseeg, xaav txug koj tus kheej, xaav txug koj nam koj txiv koj cov me nyuam, lossis yug ob nam txiv, pes tsawg leej kws peem hab dlhau mus txug theem ntawm nuav lawm. Kuv nrug rau tug xib fwb tham has tas koj pawg ntseeg ntawm nuav, yog yuav muab has txug cov laj dlaab ntawm nuav mas yog 80 percent na. Cov kws pem moog txug rua theem kws ntseeg ntawm nuav, cov puas yog 10 percent xwb na. Cov kws txais yuav Tswv Yexus lug ua tug Tswv tag tag, kaav yug tswj yug coj yug lub neej lawm tag tag, I don't know, kuv teb tsis tau koj. Theem ntawm nuav yog theem peb poob lawm no. Tab sis mas yog mej mus saib tag tag rua huv Loos tshooj 10 hab ntoo ntoo nqe Vaaj Lug Kub mas yuav tsum yog tug kws muaj Tswv Yexus ua nwg tug Tswv kaav nwg coj nwg lub neej, mas nwg lub neej txhaj hloov, mas nwg txhaj le nquag pe Vaajtswv. Yog koj tsis muaj Tswv Yexus nyob rua huv koj, koj tsis ca koj lub neej rua Tswv Yexus kaav, Tswv Yexus tsis tau yog koj tug Tswv, Tswv Yexus tsis tau yog tug coj koj, ces txuj kev pe Vaajtswv ntawm nuav koj xaav tuaj tuaj, koj tsis xaav tuaj, I don't care. Yog tug tuab neeg kws nwg dlhau rua theem ntawm nuav lawm, yog koj muaj Tswv Yexus, koj ca Tswv Yexus lug ua tug Tswv rua koj lawm, has tas koj leeg tas Yexus yog koj tug Tswv lawm, koj tso plhuav koj lub neej rua Yexus yog tug kws coj, Yexus yog tug kws tswj, ces koj txuj kev pe Vaajtswv koj tsis qha li. Luag tsis tuaj los koj yeej tuaj. Txawm yog lub tshawj no kuv tuaj txug tsis muaj leej twg li los koj yeej tuaj. Mas mej puas tau pum cov tuab neeg cog dlaab? Zoo li cas? Tug tuab neeg kws raug dlaab mas tsis tas nwg yuav nqaa nwg sab npaab, dlaab nqaa li lawm. Tsis tas nwg yuav qheb nwg lub qhov ncauj yuav tshev lwm tug, tab sis nwg lub qhov ncauj yeej txawj qheb automatic li. Thuav lus li nwg lub cev ntaaj ntsug ntawm lub sab lub ntsws lub hlwb kev xaav 100 percent dlaab tswj tag nrho. Tua tuab neeg, tshev lwm tug, ua phem rau lwm leej lwm tug, ntau tsaav ntau yaam, thuav lus li yog dlaab tag nrho. Peb ntseeg tau 18 xyoo, peb yuav li cas peb txuj kev ntseeg txhaj luj hlub tau, uas peb paub has tas peb yuav lug txais yuav Tswv Yexus? Peb txuj kev ntseeg yuav cas txhaj le luj hlub uas peb paub has tas kev txais yuav Tswv Yexus tseem ceeb npaum li cas rua ib tug ntseeg? Ok, mas mej nug kuv has, yog ib tug tuab neeg le koj hab le kuv peb nuav totally, completely yog Yexus kaav, ces koj sab npaab ntawm nuav tsis taag koj nqaa le, Yexus yeej nqaa lawm. Qhov teeb meem yog koj tsis ca Yexus lug kaav. Qhov teeb meem yog koj tsis ca Yexus lug tswj, koj tsis ca Yexus lug ua tug Tswv. Petus hab Yexus puab nyob huv Naxales, me nyuam tub hluas dlha ua ke moog ua ke ua si moog moog lug lug, khwv noj khwv haus. Kuv moog saib rua phau Vaaj Lug Kub Thaib mas Petus ib txwm hu Yexus hu ua A cas. Lug lug A cas nuav mas tsis yog tug Tswv os, lug lug A cas nuav mas yog ib tug xib fwb xwb. Tab sis thaum kws Yexus has tas muab koj lub vaag pov moog rua tom qhov tub tub, Petus pov lub vaag rua tom qhov tub tub es ntaus ntseg ntau tag tag lub vaag tshuav ndluag, es Petus txhum caug rua hav npaum rua ko taw, mas mej moog saib na, mas Petus tas, My Lord. Muab lug lug A cas sau xoov hlo lug ua Lord no. Koj txaav taws rua qhov thaaj chaw kuv sawv ntawm nuav tsis phim rua koj. Yexus has tas, yog koj txais yuav kuv ua koj tug Lord, ces nrug no. Petus pov tseg lub vaag hab nrug Yexus. Tug nuav mas txhaj yog tug txais kev cawm dim no. Tug nuav mas txhaj yog tug ntseeg tseeb tag tag, mas koj txuj kev pe Vaajtswv nuav txhaj muaj qaab hau. Mas peb txhaj le paub tas kev pe Vaajtswv muaj ib txha tas peb has txuj kev pe Vaajtswv qhov tseeb no, qhov tseeb yog dlaab tsi? Cov tuab neeg lawv dlaab tuaj pe Vaajtswv, it's different. Even though tug ntseeg kag nuav los tuaj pe Vaajtswv, it's different. Kuv tsis xaav kom mej moog soj lwm tug, tab sis ua tib zoo xaav has tas paab tuab neeg ntawm xyaab theem kev ntseeg nuav totally different. Tug nuav txuj kev ntseeg pe Vaajtswv mas kuv khoom kuv le tuaj, kuv tsis khoom ces kuv tsis tuaj. Kuv muaj num ntau ntau, hnub no yuav ntxhua khaub dluag, hnub no yuav mus taj laj, hnub no yuav ua yaam ub yaam nuav. Tug ntawm nuav meb tes txawm tuaj pe Vaajtswv los tuaj tsaug zug, xwb qha tsis noog os, puab hu nkauj los tsis hu os. Txuj kev pe Vaajtswv lug ntawm qhov tseeb yog tuaj hu koj lub sab rua koj tug Tswv, qhuas Vaajtswv, qhuas Tswv Yexus, no matter has tas leej twg yuav ua le caag, I don't care. Rua qhov kuv tuaj ntawm nuav yog for kuv tug Tswv, kws yog kuv tug Tswv. Tsis matter has tas puab yuav tuaj coob hab tuaj tsawg, puab yuav ua haib hab tsis haib, puab yuav coj nkauj, puab yuav hu nkauj, puab yuav ua lom zem hab tsis lom zem, I don't care. Rua qhov kuv paub tas Vaajtswv yog kuv tug Tswv. Totally kuv lub cev ntaj ntsug, kuv lub sab sab ntsws ntsuj plig, lub hlwb kev xaav zoo nkaus tus tuab neeg raug dlaab puas dlaab tus kuv has tas completely dlaab tswj tag nrho. Es koj puas yog ib tug kws raug Yexus? Kuv no xwb ntxhov nej has xwb. Koj puas yog ib tug kws raug Yexus tswj kaav completely 100%, mas txuj kev pe Vaajtswv koj tsis ua ke ib zag. No excuse has tas hnub no koj muaj dlej num khaub hab tsis muaj. Koj txuj kev pe Vaajtswv nquag quas plag, kub sab quas lug, tsis complain leej twg. Muaj ib tug nam tsev mas nws has rua xib hwb tas, kuv tsis xaav tuaj mej pawg ntseeg lawm nuav. Tsis has peb pawg ntseeg os, piv txwv rua mej noog xwb. Xib hwb tas ua caag, qhov mej pawg ntseeg lawm nuav mas tsis zoo qhov nuav, tsis zoo qhov nuav, tsis zoo qhov nuav, mej cov nam tsev mas tsis zoo nuav, tsis zoo, tsis zoo. Xib hwb tas yog koj tsis kam mus peb pawg ntseeg, koj yuav tawm mus peb pawg ntseeg no moo ua le nuav. Kuv laub ib khob dlej puv puv le nuav rua koj, es koj muab nqa, es koj mus ncig peb lub nam tshwj no ib lwm thoob plawg, koj rov qaab mus ntsib kuv. Tus nam tsev nqa khob dlej, nqa nqa, nqa nqa, ib plag rov qaab mus txug tom office. Xib hwb nug has tas koj hu dlaab tsi? Tus nam tsev has rua xib hwb tas, kuv tsis pum ib yaam dlaab tsi. Kuv tsis pum ib yaam dlaab tsi le. Ua caag koj tsis pum ib yaam dlaab tsi? Rua qhov lub khob dlej no puv heev lawm, mas kuv moog kev mas ndlaag heev, mas kuv saib ntsoov kom tsis pub cov dlej nuav ndlaag. Rua qhov tug xib hwb nuav has tas koj rov qaab mus txug mas tsis pub cov dlej nuav txeej. Es yuav ua le caag kuv yuav tsa tau qhov muag pum tom tej, rua qhov kuv yeej saib ntsoov kom cov dlej nuav txhob ndlaag, txhob txeej. Tus xib hwb tas ua le ntawd xwb. Peb txuj kev ntseeg ces saib ntsoov Tswv Yexus xwb, txhob tsa qhov muag saib tug ub tug no, saib tim tej tom tej has tas luag ua puas haib, luag ua puas zoo, luag ua puas hum koj, luag ua puas yog, luag ua puas lom zem. Saib ntsoov Tswv Yexus xwb, rua qhov koj tug Tswv yog Tswv Yexus. No matter has tas leej twg yuav tuaj yuav ua dlaab tsi lawm xwb, I don't care. Kuv khob dlej puv puv, es saib ntsoov txhob pub dlaag, txhob pub qhuav xwb, txhob pub txeej xwb. Dlhau le ntawd, phab nais 18 xyoo nuav, yog koj ntsuag koj tug kheej has tas ntev npaum le caag, koj mam le dlhau lug txais yuav Tswv Yexus ua koj tug Tswv ntag tag. Ntau naj ntau lub xyoo, txhua naj txhua xyoo peb mus tom hauv paug koom Hmoob, cov tuab neeg kws lug txais yuav Tswv Yexus coob kawg li. Tej tug txwj laug le los peb tseem txais yuav Tswv Yexus tom koom Hmoob li ntag. Peb cov txiv tsev nam tsev khov kho le los peb tseem tuaj txais Tswv Yexus tom xab pha le ntag. Kuv yeej puv le ntag. Vim rua qhov peb nyob ntu kws ntseeg ntawm nuav, peb xaav has tas peb yog ib tug ntseeg ces tau lawm. Peb qhuab ntev heev, moog rua kuv moog rua yuav laug txhua pawg ntseeg mas cov nuav coob heev, tab sis cov tej tuaj tsis ua, kuas tuaj pem Vaajtswv tsis tuaj, tuaj nam tsev tsis tuaj, tuaj txiv tsev tsis tuaj, yuav laug twb tsis tuaj tshawj, tab sis peb yeej tseem has tas peb yog tug ntseeg. Tej tug tuab neeg xam maj hloov qhov transition ntawm nuav lug rua theem ntawm nuav, xam maj theem yuav luag 10 lub xyoo. Muaj tej tug xam maj moog ib tam neej tsis txug theem nuav los muaj. Laug nkoog ntseg paa pw tim hoob muag lawm, mam le has tas xib fwb, thov koj thov Vaajtswv txais yuav kuv, txais yuav Tswv Yexus. Tej tug xwb mam muab fij rua Yexus thaum nuav xwb na. Ib tam neej na, yog koj nce nuav rua nuav 10 xyoo mas kuv xaav tas koj keej kawg lawm. Tej zag peb lug txug ntawm nuav peb tub 40 xyoo na, theej ntev heev. Dlhau le ntawd txuj kev pem Vaajtswv kuv mam suav tas ib qho tseem ceeb muaj qaab hau tsis pub qhaj. Txhua hnub txhua as thiv mas kuv kub siab lug rua kev pem Vaajtswv, thaum puab hu nkauj mas kuv mas tshuav yaaj xwb. Thaum xib fwb qhuab qha mas kuv mas kaij hab sau cuag tsi xwb. Kuv tsis tsaug zug le yav tag. Puab hu nkauj kuv noj kas, puab hu nkauj kuv tsaug zug. Dlhau le ntawd peb mam xaiv nws lug ua tej num. Koj mam le dlhau lug ua ib tug txwj laug, koj mam le dlhau lug ua ib tug thawj coj, dlhau lug ua nam tsev txiv tsev, lossis tuav Vaajtswv ib teg tej teg num. Mas tug ntawm nuav na, tug kws txais yuav Tswv Yexus nuav, nwg qhov kws ua Vaajtswv teg tej teg num mas quality. Nwg muab hlo nwg lub best time rua Vaajtswv. Nwg muab hlo nwg lub sij hawm muaj nqe rua Vaajtswv. Nwg ua num mas nwg tsis saib leej twg, nwg ua num mas nwg tsis nkeeg, nwg ua num mas nwg tsis khib, nwg ua num mas nwg rau sab quas ntso kuas tav quality rua nwg tug Tswv. Mej saib os, kuv tsis yog thuam na, tab sis kuv tev rua peb tug na. Mej muab tug nuav txhom coj lug mus ua dlej num, or mej muab tug ntseg ntawm nuav txhom coj lug mus ua dlej num, hab mej muab ib tug ntawm nuav txhom coj lug mus ua dlej num, puab peb tug ntawm nuav lug nyob huv rooj kav xwb, mej puas lab tsis teb? Tshwj tawg ntag, tshwj muaj teeb meem ntag, rua qhov tug nuav hab tug nuav xam khib ne. Tug nuav tas khoom mam ua ne, tug nuav tas thaum twg mej ua huv kuv sab mas kuv le muab nyaj ne. Ib txha peb lug ua num yog nrauj yuav ne, tsis yog lug ntawm peb tug Tswv ne, tsis yog huv peb lub sab, tsis yog peb leeg txais yuav tag tag ne. Tej zag xib fwb hu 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 tuaj yuav yuav yuav, ces yig tsis tau le lawm, tuav puas dlhau. Mej pum, tug nuav hab tug nuav ua dlej num mas no quality. Nwg xaav ua, nwg tsis xaav ua pawv. Mas yog le ntawd, peb txhaj pum tau has tas peb cov thawj coj lossis peb cov txiv tsev, peb cov ntseeg ntaag, peb pawg ntseeg ntaag, it's different. Yog muab tug peb tug ob lug ua dlej num nrug tug tsib na, theem nuav yog theem tsib na. Yog peb muab saib rua theem nuav theem ib na, ob na. Yog koj muab tug peb tug ob coj lug ua dlej num nrug tug nuav mas puab sib caav kawg ntag, puab conflict dlej num kawg ntag. Ib tug yuav has txug kev ntseeg kev Vaajtswv, muaj ib tug yuav has txug kev vaam meej, ntau ntau ib yaam. Tej tug, tug nuav mas nwg ua mas nwg tsis khuv xim nwg lub zug ntag. Tab sis tug tod mas nwg khoom khoom mas nwg mam ua, ces conflict cov num ntag, moog tsis tau ntag. Mas yog vim le ntawm nuav, kuv ncu ib qho thaum kuv moog xeem ua xam xaj na, ua citizen na, tug yawm Meskas nug kuv tas, yog vim le caag koj txhaj le tuaj ua citizen. Muaj ib tug nam tsev, peb cov ntawm nuav na, ua nug tuaj yam nkaus question, yog vim cas koj txhob tuaj ua citizen? Kuv tus uas yog has tas kom kuv tuaj ua, go home, qhov koj tsis txaus sab ua, mus tsev. Thaum kuv teb, kuv txaus sab ua ib tug pej xeem Amelikas na. Kuv ntshaw ua ib tug pej xeem Amelikas ntag. Koj pass, even though koj tau 10 khub los koj tseem poob na, yog koj tsis txaus sab. Yog xib fwb yuam koj ua xwb, nothing. Koj khwv lub hwj nrug, kuv xav nrog koj tsis yog sufficient na. Koj yuav muab 10 phaav, 20 phaav, 100 phaav rau church los nws tsis muaj qab hau na. Yog koj tsis ua lug ntawm txuj kev txaus sab, Tswv Yexus yog tus Tswv koj. Peb coob coob zoo li ntawd, mas koj ua num mas koj yuav khaav ntag, tas kuv ntag, kuv keej, yog kuv xwb, peb lub church txhaj zoo li nuav na. Tab sis tus nuav mas kuv ua nothing, txhua yam yog Yexus tag nrho. All for Jesus. Tus nuav mas ib feem kaum twb tsis muab na, tab sis tus nuav mas kuv lub neej tag nrho yog Vaajtswv. Twb tsis has ib feem kaum, kuv lub kaag zug sij hawm nyaj txag me tub me nyuam vaaj tsev tsheb 120 tsaav, kuv tso plhuav rau Vaajtswv keej tag nrho. Kuv tsis khib tsis ywg tsis xaam khib tsis saib leej twg, kuv ua tag nrho kuv lub hoj rau qhov Tswv Yexus yog kuv tus Tswv. Mas hnub ntawd mas cev pem Vaajtswv tsis muaj leej twg yuam koj, koj txawj tuaj koj. Vaajtswv tes dlej tes num tsis muaj leej twg yuam koj, koj txawj txawj nrhav ua li. Peb puas ncu Mathais tshooj 7? Mathais tshooj 7, 21. Tsis yog txhua tug kws hu no, tsis yog txhua tug kws hu has tas Yexus, Yexus, Yexus yuav nkaag rua Vaajtswv lub teb chaws, tab sis tshwj tug kws ua. Cov kws kawm Christ Center ces paub qhov no zoo zoo lawm. Mas tug kws yuav nkaag rua Vaajtswv lub teb chaws tsis yog tug kws naj nub hu. Peb cov ntseeg mas hu Yexus txhua lub sij hawm, tab sis thaum kws peb nqes teg ua mas nothing. Lu lug has tas ua no mas txhais tas ua lawv le tug Tswv ntawd lub sab nyam, tsis yog has txug qhov ua tej nuav. Tab sis tug kws ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam mas, mej mus saib Vaajtswv qhua cov tuab neeg kws ua li cas. Vaajtswv lug qhuas tas thaum kuv tshaib plaab mej muab kuv noj, thaum kuv khaub hlaab mej muab kuv naav. Mas tug nuav yog tug ua lawv le Vaajtswv lub sab no. Tug kws yuav nkaag tau rua Vaajtswv lub teb chaws tsis yog tug hu tab sis yog tug ua. Tug nuav tseem ceeb os. Vaajtswv kom peb hu nkauj peb tsis hu, tuaj nam tsev peb tsis xaav tuaj, mus txug ib pawg ntseeg mas Moob complain rua kuv tag. Yuav kom pawg ntseeg yuav tuaj peb Vaajtswv mas xwb tau mus caum ib tug zuj zus. Yuav kom hu nkauj mas yuav mus caum tuaj. Koj yuav hu nkauj mas xwb tau mus caum tag. Koj yuav tuaj nam tsev txiv tsev mas puab tau caum hu xwb tau txhua a thiv li. Tug nuav na yog tug hu na. Tab sis koj yog tug kws ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam mas tsis taag tuab neeg caum koj, tsis taag tuab neeg hu koj. Pes tsawg leej kws dlhau mus rua theem kws muaj Tswv Yexus peb tug Tswv ntawm tag. Tsis has cov sab nraud, kuv has kuv tug kheej nrug rua peb cov nam tsev ntawm nuav na. Peb pes tsawg leej kws dlhau lug rua theem nuav lawm? Yog koj lug txug theem tsib ntawm nuav lawm, theem plaub, theem tsib, theem rau, xyaa, easy. Tab sis qhov nyuaj yog peb mus tsis txug theem nuav. Muaj ib txha tub mus tshaaj tawm txuj moo zoo nuav, even though koj yog tug ntseeg hab koj yog tug lawb dlaab, mus tshaaj tawm raug Moob thuam tag, tiv tsis taug, txom nyem, xaaj muag, raug Moob ha, Moob thuam, Moob ntaus, Moob caw. Tej zag tub moog kha tsis yog hab, rua qhov koj tub tsis pem Vaajtswv, koj tub tsis ua Vaajtswv keeb, koj tub tsis tau yog ib tug ntseeg kws muaj Yexus tag tag, tab sis koj moog kha yuav ua caag kha tau tug Yexus moog rua puab. Muaj ntau pawg ntseeg puab txhais tas, muaj ntau tus tsis ntseeg Vaajtswv puab thuam cov ntseeg tas peb nrug mej nyob mej phem kawg, yuav ua caag peb lug ntseeg Yexus, rua qhov peb tub tsis yog tug nuav ne. Peb yog tug tod xwb peb tub moog kha puab lawm ne. Puab thuam tas kom mej tub tsis ua le, mej tuaj kha peb na. Muaj coob leej coob tug ntsaaj npaj tom nuav, tas Vaajtswv txuj lug xav tas txhob muab tug ntseeg tshab tshab lug tuav dlej nuav. Ntsaaj npaj tom nuav tub kha moo zoo ntag. Thov txim muaj ob peb tug kev txwj laug nyob tim Nplog teb na. Nws tshaj tawm txuj moo zoo ntawd lug ntseeg Yexus, tso dlaab pov tseg, lug ntseeg Yexus mas tau lug nyob mob zoo kaaj sab lug, tab sis nws aub ib co nruag neeb mus muag hab. Kha Yexus taag tab sis mej puas yuav kuv cov nruag neeb? Rua qhov koj tub tsis yog tug nuav ne, koj tub tsis paub qhov tseeb ne, koj tub tsis tuaj. Tab sis kuv nyob rua cov ka mab kas ces I have to go, tab sis qhov tseeb kuv tsis paub ne. Mej yuam kuv nkaag lug nyob kuv ua xwb ne. Mas yog le ntawd peb lub neej tug ntseeg, peb txuj kev ntseeg mas peb yuav tsum muaj step by step, muaj ib txha lug txug theem tsib theem rau theem xya ntawm nuav. Peb siv sij hawm npaum le caag? Txij kag hnub kws koj paub Tswv Yexus tseeb tseeb meej meej, txais yuav Tswv Yexus, koj txuj kev pem Vaajtswv nce tag ib theem. Tej zaum koj twb muaj 50 xyoo na. Thaum kws koj mob mob sab kub kub sab ua Vaajtswv dlej teg num es kub hlawv chuav nthwv kws nqug plag kub sab lug, tej zaum koj 60 xyoo na. Txug hnub kws koj mus coj tau tuab neeg lug ntseeg Vaajtswv hab ua tau tim khawv kha rau puab tug, tug Yexus kws cawm koj paab koj no, kws yog pub tau txuj sa rau peb no, tej zaum koj twb tsis muaj chance ib tam neej no, koj twb coj tsis tau leej twg, koj twb kha tsis tau leej twg na. Mas yog le ntawm no peb faib peb txuj kev ntseeg kom tseeb tseeb meej meej has tas kuv nyob theem twg lawm, kuv ua dlaab tsi lawm, kuv lug khuab rau qhov twg ntev heev lawm, kuv lug dlaig rau qhov twg pes tsawg xyoo lawm, kuv xiam ve las ntau npaum le caag rau qhov twg ntu twg lawm, kuv lub neej xiam hais ntau heev rau thaaj tsaam twg lawm, pawg twg yog pawg kws kuv khuab ntev tshaj plawg lawm, kuv lug tsaug zug rau qhov twg ntev ntev lawm. Kuv muab saib lug, yog peb pawg ntseeg, peb cov nam tsev, peb cov txiv tsev, include kuv tug kheej tuab si, yog peb txhua leej txhua tug paub mob sab ntsaaj npaj cov ntawm nuav ib theem dhau ib theem, ces peb lub tshawj nuav peb xam maj yaa los yeej yaa tau. Tswv Yexus tas peb xam maj move the mountain yeej tau li. Peb pes tsawg percent nyob rau ntu twg, peb qhov txhia yeej puas. Peb cov thawj coj, peb pawg ntseeg, peb cov xib fwb, peb cov nam tsev txiv tsev, totally me tub me nyuam rov hluas tuab si, peb nyob rau ntu twg rau qhov twg, ua li cas peb tsaug tus ntawm nuav kws yog muaj Tswv Yexus mas tsis muaj kev raug mob, tsis muaj kev qaug zug. Rau qhov kuv saib ntsoov Tswv Yexus tas txawm yog leej twg tsis paab los I don't care, rau qhov kuv ua yog rau koj Vaajtswv. Txawm yog tsis muaj leej twg tuaj paab kuv es kuv tuab neeg nyob tom lub kitchen xwb los xij pem, I don't care, rau qhov kuv yeej txaus sab hlo ua rau koj. Rau qhov puab mas tseem nyob tom nuav mas kuv tsis complain os, mas kuv muab kuv piv rau puab, muab puab piv rau kuv, tsis tau. Rau qhov puab tseem nyob rau tod, kuv nyob rau tom nuav, ua li puas dab kuv has. Peb cov kws nyob rau theem tsib rau, es yog tug tod txawm tsis tshua tuaj los xij peem os, txhob complain, rau qhov nwg yeej tseem nyob dleb rau tod na. Peb yeej meem rau sab ntso ntag. Yog kuv yuav muab saib lug ces Tswv Yexus tsis yog ib tug Yexus xiam oob qhab na. Mej pum cov tuab neeg xiam oob qhab mas hu tsis tau kev, rau qhov Tswv Yexus yeej tas peb Kws txais yuav Yexus lawm mas peb yog Yexus cov teg cov taw. Es yog peb tsis ua num ces Yexus xiam qab lawm. Tab sis pawg ntseeg yuav luag hlub tau yog tus Yexus tsis xiam qab. Puas tab nam paj tsab nug ib luag na, yuav ua li cas peb thiaj li dlhau ntawm nuav, cov teb theem teb theem ntawm nuav na? It's very important. Kev kawm xwb tag. Thaum peb npaj muaj kev kawm, tsis muaj leej twg tuaj. Peb caw tau ib tug xib fwb haib npaum li cas tuaj los tsis muaj leej twg tuaj kawm. Peb nrhav tau nai khu, peb nrhav tsis tau nav hias. Yav thaum mas peb muaj nav hias coob coob mas peb tsis muaj nai khu qha os. Nws nuav nai khu coob coob tsis muaj nav hias kawm. Thaum twg peb npaj muaj kev kawm koj twb tsis tuaj. Thaum twg peb thov ua dlej num tas tsis paub, peb thov ua ib qho dlej num dlaab tsi tsis paub, ua cas los tsis paub, mej cov paub mej ua, es koj twb tsis tuaj kawm koj yuav cas paub na. Kev luj hlub yog kev kawm xwb. Thaum kuv hnov txuj moo zoo ces kuv tshawb nrhav tus Yexus kuv nej qha nws seb yog leej twg ntag. Mas kuv txhaj kam muab dlaab pov tseg os. Nej paub has tas theem kws txuj moo zoo ntawm nuav yuav lug lawb dlaab mas nyuaj tag tag hab thov Vaajtswv hab pem pem mas txhaj le lug lawb dlaab pov tseg na. Tab sis mej puas xaav has tas cov tej theem ntawm nuav nyuaj npaum le caag es txhaj le pem mus txug theem tom nuav na? Es Vaaj Lug Kub txhaj le qha tas lub qhov rooj nqaim mas moog tsis muaj leej twg kam moog mas moog nyuaj heev. Hauv txuj kev dlaav mas yuav lag voos yuav dlha le caag los tau, mas tsis tshua muaj cov tuab neeg kws kam moog lub qhov rooj miv. Kuv tsis thuam, tab sis kuv xaav qha kom mej pum dlaim picture has tas, yes, kuv nyob rua theem twg, kuv yog tug twg. Mas qhov ntawm nuav yog ib qho kws faib huv kuv lub neej, faib huv kuv txuj kev ntseeg. Mas kuv xaav kom mej faib le ntawd, mej muab cais le ntawd. Es txhob yog xyoo twg los peb nyob qhov qub, xyoo twg los peb tas peb yog tug ntseeg lawm. Mas muaj plaub paab tuab neeg, kuv muab example le ntawm nuav. Paab ib, mas kuv muab sau le ntawm nuav. Puab tau txais kev cawm dim lawm, tab sis puab tsis paub has tas puab twb dim. Yog paab ib os. Puab twb tau txais txuj kev cawm dim lawm, tab sis puab tsis paub has tas puab dim. Paab thib ob, paab thib ob mas puab yeej tsis tau muaj txuj kev cawm dim lawm, tab sis puab xaav has tas puab dim lawm. Ua li kuv yog tug twg ne? Ces mej saib qhov no ces mej paub tas, ua li nuav kuv puas yog tug dim lawm tag tag, los yog kuv tsis tau ne? Los yog tej zag yug xaav tas kuv yog tug dim lawm tab sis mas xaav xaav li tsam lug na, sov kuv dim. Kuv faib li ntawd xwb tag. Yog kuv muab faib kuv lub neej li ntawm nuav no ces kuv txhad le paub tas kuv nyob tug twg. Ces theem xa moo zoo ntawm nuav yog theem kws moog ua pov thawj rua luas, coj luas lug ntseeg Yexus, qha Vaajtswv txuj kev hlub rua luas, qha Vaajtswv txuj kev cawm dim, qha txug koj tug Tswv kws hlub koj ntawm nuav muab txuj sa rua tuab neeg txuj kev cawm. Peb lub neej ntseeg Vaajtswv ces circle le nuav xwb tag, ces rov qaab moog qha txuj moo zoo rua lwm tug, kom puab hnov txuj moo zoo, hab puab tso dlaab pov tseg hab, rov qaab circle xwb tag, circle moog. Peb lub neej ces yeej tsis dlhau xyaa theem nuav le os. Ces kuv tsis muaj sij hawm mej question na, tab sis mas qhov kws tsis yog, throw away. Tab sis mej xaav tas qhov twg yog txhawb tau ces keep going. Peb kawm ntawv mas pes tsawg xyoo nuav xwb peb graduate los, tab sis peb kawm txuj kev ntseeg mas tsis muaj hnub tav ib zag li na, rau sab kawm lawm. Peb lub sij hawm tshuav tsawg tsawg, tshuav qhov nyuag seem miv miv tub laug laug tod lawm, peb mam tas Vaajtswv, kuv muab rau koj. Tsawg tsawg, peb muab peb lub sij hawm tsis quality rau Vaajtswv. Ok, peb thov Vaajtswv. Vaajtswv, peb ua koj tsaug rua koj txuj kev hlub kws koj hu peb lug ua koj cov me nyuam. Koj pub peb lug txais yuav koj ua peb tug Tswv, rau koj paab kom peb tuav Tswv Yexus koj ruaj khov. Peb txuj kev ntseeg luj hlub kub sab pe hawm koj, kub sab ua koj dlej num, kub sab coj txuj moo zoo rua lwm leej lwm tug. Koj txhawb kom peb txuj kev ntseeg nce qeb, kom peb txuj kev ntseeg luj hlub, kom peb tsis txhawb qaug zug. Muab peb cov nam tsev ntawm nuav fij rua koj, Hab txhua yaam kuv nub nua peb nov, peb kawm, peb thaam, puas yuav txhawb rau peb lub neej luj hlub txuj kev ntseeg ruaj khov? Hwm ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Ua tsaug ntau. Txoj kev xav tau zoo kawg li. Ces peb ntsuas seb peb nyob rau theem twg, yog peb nyob rau theem twg no ces peb hloov es kom peb nce ib qib zuj zus no na.